amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam juga tak lupa pula kita ucapkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat, kerabat, tabi'in serta tabi'at ila yaumil qiyamah. Mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati hari lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita mendapatkan syafaat beliau nantinya di hari kiamat beserta guru-guru kita, beserta orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati para habaib, para ulama, guru-guru agama, tutuha kampung, tutuha masyarakat, khususnya Presiden RI beserta wakilnya yang ada di kantornya masing-masing, dan juga yang lebih utama pimpinan Majelis Taklim Nurul Khofi yang mungkin beliau saat ini tidak ada di sini, yaitu Al-Mukarram wal Mukhtarram Guru Muhammad Ilham Syarif. Kita doakan mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, dikuatkan imannya, serta dimurahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Dan kita semua mendapatkan rahmat dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Juga yang ulun sayangi, ulun cintai, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir di majlis ini, serta anak-anak nang kawa dihitung orangnya slebeo. Ulun ini pula jujur, kalau berceramah itu mun di ibu-ibu iya, mun di bapak-bapak jarang. Ulun rancak berceramah itu lawan ibu-ibu, lawan kakanakan. Amun kakanakan ini nyaman boy, nyaman apa kita kawa paham apa bahasanya. Coba dengaripin lah. Kyo masa tertawa aja. Itu bahasa kakanakan boy, dimana aja kakanakan pasti paham ulun bahasanya itu. Apa artinya ulun gini gak tahu, umpat-umpatan juga. Ulun ini guru SD, nah guru SD lawan guru mengaji, jadi rancak ceramah di kakanakan. Sebelum ulun mulai ceramah atau tausiah pada malam ini, ulun Al-Fakir mengucapkan banyak-banyak ampun maaf, minta halal minta ridha ketika nantinya pada ulun tausiah pada malam ini ada kesalahan atau kehilapan yang ulun ucapkan yang keluar dari mulut ulun, lisan ulun, mohon kiranya Tuhan pian memaafkan. Karena di sini ulun kada alim, justru mungkin di hadapan ulun ini bukan pian alim-alim seberataan daripada ulun. Kenapa pian duduk di sini? Ulun ini duduk di sini karena kawan semalam tuh meminta. Padahal di higa ulun ini luar biasa penceramah, nah di higa ulun guru juga. Nah di muka-muka ini bubuhan guru-guru berataan. Ulun ini apa? Saluang wara. Bubuhan ikan paus. Nah jaka ibaratkan tuh paling beburinik aja dapat riga bubuhannya takipai ulun. Saikit benar ilmu nang ada di dalam diri ulun. Jadi apabila ulun sampaikan tasalah ulun minta halal, minta ridho lawan bubuhan pian. Han seapa ada guru SD bu? Apa nang diharap dari penyampaian guru SD nang kakak itu bang isinya? Kada lain, kada bukan, itu aja. Jadi mohon maaf benar ulun apabila ada kesalahan penyampaian. Ulun diundang oleh kawan, kebetulan dahulu bakas sama satu pondok kami berdua.
siapa di sini Taufik lah nama sidin lah. Nah Taufik satu SD ulun non satu SD satu pondok bahari di Alpalah, cuman sama-sama kada tuntung. Ulun sampai 4 tahun di Alpalah, pindah ke Darussalam 5 tahun tuntung Darussalam, boleh kayak lagi ke kampung. Kada kayak bubuhannya alim-alim di sini. Nah, kayak beliau guru pesantren, ulun ini apa guru SD wara. Jadi minta halal, minta ridha apabila ada kesalahan di dalam penyampaian. Itu bang nantinya yang ulun sampaikan. Baik ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu yang di ujung melihat juga kahlan ulun. Bu. Oi Bu. Melihatlah Bu lon Aldebaran. Bila kada melihat pinang duit dulu baik begaya pula. Sedikit ulun hendak berbagi ilmu tentang perayaan hari besar, hari kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid itu artinya hari kelahiran. Wajan daripada isim zaman yang diartikan menunjukkan pada itu masa atau waktu, itu namanya maulid. Kalau maulud itu isim maf'ul, mauludun artinya orang yang dilahirkan. Asal katanya daripada wajan, walada yalidu, walada yalidu wiladatan, bahwa walidun wajaka mauludun lid la talid maulidun miladun. Persamaan katanya yaitu wa'ada ya'idu. Jujur lah guru, nah beliau ini ahlinya amsilati harat baca kitab menulun nih kada tapi bisa juga. Wajan apa? Yaitu bab 2 daripada Sulasih Mujarrad. Mahajepian ja, ulun ngalo ja, kan usah nang itu tuh ja, itu pelajaran orang pesantren. Nah ulun memadahkan supaya kita tahu sebenarnya. Udin lahir Maulud Udin namanya. Anang lahir Maulud Anang namanya. Siti lahir Maulud Siti namanya. Jubaidah lahir Maulud Jubaidah namanya. Isum lahir Maulud Isum namanya. Idis lahir Maulud Idis namanya. Nah maulud itu apa? Orang yang dilahirkan. Siapa yang orang dilahirkan? Ya tadi si Isum, si Idis, si Ukis, si apalagi Acil Jubaidah, Acil Imas, Amang Hendra dan sebagainya. Nah, adakah Amang Hendra di sini? Mohon maaf penulun itu sampai tadi. Nah, kalau ulun yang lahir berarti Mauludi Fitri namanya. Nah, nama ulun Mauludi Fitri. Maulud itu adalah orang yang dilahirkan, Fitri itu artinya suci. Artinya orang yang dilahirkan di hari yang suci. Berarti apa dilahirkannya? Dilahirkannya di malam hari raya Idul Fitri. Makanya namanya Mauludi Fitri. Nah itu min riwayat daripada Mauludi Fitri. Nah tapi ulun bro biasanya dipanggil lain Mauludi Fitri, banyakan dipanggil dengan Moldi. Wah, gagah bener nama Moldi, orangnya gendut ya. Bisa juga dipanggil Molgan, Moldi ganteng, sesuai aja lo orangnya ganteng bujur. Pede bener lah. Nah jadi itu tadi artinya kalau misalkan maulid itu adalah hari kelahiran. Maulid Nabi berarti hari kelahiran kelahiran Nabi. Jadi kada usah bakalahian buhan pian duai Pak ai.
tarasan mana maulud sampai baca tukang rinjing lawan panci pada dua. Nah jangan, sama aja. Ala kulli hal la syak bahwasanya intinya yaitu senang atau gembira kepada hari kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bisi anak lahir bulan ini 1 tahun dirayakan ulang tahunnya, 2 tahun dirayakan ulang tahunnya. Kenapa jadi kita merayakan daripada ulang tahun anak? Karena rasa cinta kita kepada anak, karena rasa sayang kita kepada anak. Begitu juga kita di sini merayakan hari lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena kita membuktikan rasa cinta kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, ngantuk kah Bu? Alhamdulillah kita terkumpul di sini buai. Kawa merayakan hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya itu berkat daripada kudrat dan iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Jika kada kudrat Allah Subhanahu wa taala, kita kada mungkin terkumpul di sini. Kekanakan nih sudah berniat hendak hadir di Maulid Nabi sudah. Ya kisah kekanakan niat sudah hendak hadir di Maulid Nabi, tapi Allah taala kada belum kada menakdirkan hadir. Dia sakit parut dibawa ke dokter, diperiksa dokter teleskop kah yang di telinga tuh Pak, stroskop kah, nah ada tahu jolen boy. Pokoknya diperiksa, diandak di dada bunyinya degup normal. Ke bawah dada diperiksa parut kekanakannya, bawah dada sedikit dagup. Sekali ke parut diperiksa dokter, takajutnya dokternya takajut. Kenapa jadi takajut? Sekalinya bunyinya apa? Dung tang tang, dung tang, dung tang tang, dung tang. Harus sakanya tetaguk terbang. Pada dobang itulah, itu kisah aja. Dari itu yaitu kudrat iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Pian juga ada harapan kawan terkumpul kita di sini. Kalau ada kudrat iradatnya Allah Subhanahu wa taala, tuhuk sudah mulai rumah bapopor begincu. Lanjut tulis kaning hilang. Tulis kaning hilang, buka tas twist tas abahnya, melihat spidol snowman terpaksa dipakai. Set. Yang penting tabal. Tulang hujan narinya datang ke majelis Maulid, bukaan orang. Kenapa jadi bukaan? Sekali bekaca hipok muha loreng-loreng bakas spidol. Apa luntur spidolnya? Kada asli. Nah, kada kawa. Jadi kita di sini berataan murni karena kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam-macam orang merayakan dengan peringatan hari Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang bisa bisi duit menyumbang lawan duitnya. Ada yang bisi tenaga menyumbang lawan tenaganya, membungkus nasi. Nah, yang penting apa? Umpat serta memperingati daripada hari peringatan hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini apa? Sudah duit kada menyumbang, tenaga kada menyumbang. Sekali datang orang membungkus nasi minta pulang 2. Manggini sudah kada. Nah, bakaku cinta asa hendak dijitak. Bakaku cinta tapi kada mau keluar modal, dusta cintanya. Karamput cintanya lawan Nabi bila kada hendak keluar modal. Padahal kita mengaku cinta, mengaku beriman lawan Rasulullah, tapi kita hendak merayakan menggini merayakan aja gin kada. Di dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah karangan Habib Zain bin Sumaid, beliau menukil sebuah kitab yang bernama Al-Bukhari.
yang mana di dalam kitab itu tertulis tentang sebuah kisah seseorang yang tercatat namanya di dalam Al-Quran sebagai orang yang ahli neraka. Tercatat namanya di dalam Al-Quran sebagai musuhnya Nabi Muhammad SAW. Tapi Allah Ta'ala berikan kemuliaan di dalam dirinya. Ketika inya masuk neraka, inya mendapatkan keringanan pada hari Senin. Kada diajab di neraka pada hari Senin. Siapa itu? Paman Nabi. Siapa? Abu Lahab. Abu Lahab ini orangnya memusuhi lawan Nabi, membenci lawan Nabi, kada katuju lawan Nabi, bahkan hendak sampai membunuh lawan Nabi. Tapi setiap hari Senin Abu Lahab mendapatkan kemuliaan dari Allah, yaitu bebas ajab, parai malaikat mengajabinya pada hari Senin. Kenapa? Karena pada ketika Rasulullah SAW dilahirkan, Suwaibah sebagai budak daripada Abu Lahab datang kepada Abu Lahab mengabarkan lawan Sidin. Sidin banglah tatuha pada ulun gitu nah. Jadi Sidin mengabarkan lawan Abu Lahab bahwa tentang kelahiran baginda Nabi besar Muhammad SAW. Bahagia Abu Lahab, senang Abu Lahab dengan kelahiran daripada keponakannya. Lalu inya memerdekakan Suwaibah, budaknya itu dimerdekakan. Dengan berkat memerdekakan Suwaibah karena bahagia hatinya dengan kelahiran Rasulullah, maka Allah Ta'ala berikan keampunan pada hari Senin karena tepat pada hari kelahiran Nabi besar Muhammad SAW. Kayak apa dengan kita? Nang jelas-jelas beriman, jelas-jelas percaya dengan kerasulan Nabi, jelas-jelas kita meyakini dengan kerasulan Nabi, sayang cinta lawan Nabi, bahagia dengan kelahiran Nabi, umpat membantu dengan maulid Nabi, menggini dengan tenaga, dengan pikiran. Sedangkan Abu Lahab aja yang kafir mendapatkan kemuliaan, apalagi kita yang beriman. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW berkat daripada merayakan hari lahirnya Nabi besar Muhammad SAW. Di dalam kitab Al-Mawaiz Al-Jalali, Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi radhiyallahu anhu mengatakan, perkumpulan maulid adalah perkumpulan yang disaksikan dan Nabi hadir di dalamnya. Jadi kita berkumpul merayakan maulid Nabi itu Nabi hadir di dalamnya, boy. Sidin ada, Sidin hadir, Sidin melihat lawan kita yang khusyuk di dalam merayakan maulid. Makanya guru-guru bahari amunnya maulid tuh menyuruh mengumpulkan banyu. Kumpulkan banyu. Kenapa? Karena orang bahari itu yakin, boy, yakin bahwasanya Rasulullah itu hadir. Rasulullah datang ke tempat yang kita merayakan maulid Nabi. Andak banyu niatakan mudah-mudahan berkat datangnya Nabi, anakku pintar, lakiku tambah sayang, biniku tambah bungas. Ya kalau Pak, bila bini hendak bungas baik, banyaknya mau nyuki duit, insyaallah bungasnya. Mbah, wah ini bungas perlu duit dong ya ibu-ibu. Mbah, pupur gincu ini belarang pula. Ini bensin nih bang menaik juga pula. Bensin pulang tak punya pulang ke bensin atau dah sesuai lonarnya, jangan sampai ke situ-situ bukanya. Nah jadi ujar Habib Ali Al-Habsyi, Sidin memadahkan barang siapa yang merayakan maulid itu Rasulullah hadir di dalamnya, boy. Dan bagi orang yang dibukakan hijab, hatinya bersih, matanya bersih daripada dosa, Allah Ta'ala izinkan melihat lawan datangnya Nabi besar Muhammad SAW. Melihat bukan cuma dengan mata, bisa dengan hati. Adalah pernah melihat orang buta, Sidin buta kadang melihat di YouTube. Ketika mahalul qiyam, Sidin itu bisa menangis sejak atau kayak bersalaman orangnya kada ada nangis Nabi. Hatinya bersih, cintanya murni lawan Nabi, melihat datangnya Nabi. Han kita nih, aduh, jangan melihat, tahukin bisa kada. Nah, kenapa? Karena mungkin masih kurangnya hati kita cinta lawan Nabi, ya Allah.
sadar aja kita banyak kayak kita berdoa ya Allah. Dan salah satu ciri dari Nabi itu hadir di dalam majelis maulid, yaitu kita diberikan yang hadir itu ketenangan jiwa, rasa nyaman. Kenapa yuk pina nyaman mana aja mendengar suara penyairannya aja, gandangnya pina nyaman mana aja. Itu bukti daripada hadirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi nang menyairnya dasar bungas juga makinnya melihat senang mata melihatnya. Nah itu daripada kemuliaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jam berapa sudah? Ya Allah, bosnya lelah ceramah lah. Lagi kita bergantian guru lah. Gantian nasi ini guru juga jadi bergantian kami. Sedikit sorang misi asal ada keberkahan. Bu, ibu ngantuk kah bu? Kuat aja masih bulah. Bapaknya pang kuat aja lah. 3 jam kuat aja lah pak. Kuat bener juga bapaknya 3 jam tuh ada apa aja. Anak-anakannya mam sudah ngantuk, sudah pabila juga kah bagi nasi bungkus nih aja. Nah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu beliau adalah seorang manusia yang Allahu Akbar tegugur sidin. Kau kajut dulu melihat juga, untung pada nangis deh. Pintar, beruntung betua, selebeu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah manusia yang diberikan kelebihan, diberikan akhlak, diberikan kelakuan, diberikan contoh yang komplit yang ada di dalam diri Nabi. Maka kada salah Allah Subhanahu wa taala menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu sebagai suri tauladan. Apa nang kada ada di dalam diri Nabi? Ulun guruai pedagang, Nabi pedagang, Nabi pedagang. Sebelum kawin lon Sayyidah Khadijah Nabi pedagang. Ulun guruai aja komandan Kopassus, Nabi komandan perang. Ulun guruai presiden, Nabi pemimpin. Ulun guruai aja kepala rumah tangga aja, Nabi bisi bini bisi anak jadi kepala rumah tangga. Apa yang ada di dalam Nabi semuanya ada. Maka pantaslah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi suri tauladan bagi kita seberataan. Kadada nang kadada di dalam diri Nabi ada seberatan komplit. Maka dari itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memang ditunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi panutan bagi kita semua. Inya nengaran panutan nih pasti manusia. Sebagai contoh tuh pasti manusia, boy. Kita kada kawa mencontoh malaikat. Mbah, malaikat itu kada katuju lawan duit. Kita kurang duitnya. Kada kawa gitu malaikat. Malaikat itu kada katuju lawan nasi bungkus. Kita alahan lagi. Malaikat kada makan, kita kaulah kada makan lah. Kada kawa deurepan. Nah, kada kawa meniru malaikat. Jadi yang ditiru siapa? Yaitu manusia. Siapa? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kawalah meniru warik binatang. Bila kita meniru warik, kelakuan kayak warik. Kada pantas kalau meniru binatang. Maka manusia ini adalah makhluk yang tuju meniru. Coba pian. Waktu halus tuh bayi tuh. Pian lajari aja. Kena oko aja tanya. Abah jadinya. Mama, kai. Itu namanya mano nasab seberataan. Nah, jadi anak itu adalah makhluk yang katuju meniru. Apa nang dilihatnya ditirunya. Maka hati-hati kita sebagai orang tua
dalam mendidik anak. Kita didik anak dengan cinta kepada Nabi, dibawahi ke majelis maulid, majelis ilmu, agar inya cinta lawan ilmu. Jangan diunjuk ke HP. Ya tadi selepeo terus nang dianunya. Kenapa? Karena nang dilihatnya, nang ditirunya adalah apa nang inya lihat, apa nang inya dengar. Maka manusia itu adalah makhluk yang harat meniru. Maka diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diutus oleh Allah Subhanahu wa taala baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai suri tauladan yang baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuh basarun laqal basari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia seperti kita tapi kada sama lawan kita. Rasulullah sudah diberikan Allah Ta'ala kelebihan, diantaranya ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lahir, beliau muhanya bercahaya. Kenapa jadi bercahaya? Ketahuan jadi bercahaya. Nah, bahari di Arab tuh mana ada lampu nang sitarangan nang kayak ini. Mun lampu sitarangan kayak ini ulun gini kayak alian do masnya putih kelihatan. Bahari lampu aja, lampu nang api, jadi kelihatan benar kalau cahaya wajah tuh kelihatan. Makanya dasar bujur bercahaya. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan, mata sidin cangang ke atas langit. Ada kalau nang kita baca di dalam Sibtut Durar tuh, Fahina Baroza, nah cangang ke atas langit seakan-akan beliau mengisyaratkan betapa tingginya derajat beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam lahir, mata sidin sudah kayak becelak juga lah. Nah, tali pusat sidin sudah berpotong. Han, Rasulullah ada kita apa? Tali pusat aja sampat aja lagi maikat ke gulu bidan. Saking anunya, Han, amun Rasulullah tali pusat aja betatak. Mbah tu sidin sudah berkhitan. Kenapa? Itu adalah ciri bahwasanya disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh yang sempurna bagi umat manusia. Tuh Rasulullah ada kita ya anak puja beganggam tarus ya. Bila sudah lahir beganggam tarus ya, kada tahu sekali dibuka cincin bidan hilang emas, di tangan diangkat kayak beganggam. Han, waktu bayi aja sudah harat benar jadi copet, gonolnya begini lagi. Nauzubillah, mudah-mudahan kita dihindarkan daripada bisi anak nang kayak itu. Nah, itu Rasulullah. Banyak lagi kemuliaan ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam lahir. Maka dari itu kita sebagai manusia berbeda dengan Rasulullah. Rasulullah penuh dengan kemuliaan. Jangan coba lihat, Rasulullah tuh ludah sidin aja jadi obat. Imbah ada kalau kisahnya ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam diminta oleh umatnya untuk hijrah ke Madinah karena pada kota Mekah itu ancaman baik dari mental ataupun fisik sudah merajalela. Banyak orang kafir Quraisy itu hendak membunuh dengan Nabi. Minta buat umat kita pindah aja Rasulullah. Ulun kada tahan lagi sudah dianuin nang kayak ini. Ujiannya gonol benar. Rasulullah kada wani menjawab kecuali datang wahyu. Datang wahyu menyuruh untuk hijrah ke kota Madinah. Beliau berkhutbah di situ menyuruh umat sidin pindah atau hijrah ke kota Madinah berdulu. Sidin berdudi. Kenapa Rasulullah jika kita bayi-bayi aja jadi nyaman kita seberatan langsung aja kada aja Rasulullah. Aku takutan karena aku ini diincar, bila aku umpat buhan nikam kena juga imbasnya. Jadi buhan nikam berdahulu biar aku berdudi pemimpin nang bujur-bujur pemimpin mendahulukan rakyatnya daripada sidin seorang. Jaka sidin hendak sidin berdahulu menyelunyor, biar aja umat tertinggal di situ hendak dijadikan apakah. Tapi karena Rasulullah adalah pemimpin yang baik, suri tauladan yang baik, sidin hendak berdudi menghabiskan
umat nang ada di situ tulak hijrah ke kota Madinah, baru sidin nang tulak. Pada ketika itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di saat malam batigaan aja, siapa? Nabi, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Ali. Nabi berucap kepada Sayyidina Ali, Ali, ikam ganai tempat guringku. Aku malam ini lawan Sayyidina Abu Bakar hendak hijrah ke Madinah. Ikam berdudi tulak, ikam guring di tempatku, pasang selimut. Sayyidina Ali, karena Sayyidina Ali adalah pemuda yang soleh, sidin sami'na wa ata'na lawan Rasulullah. Ya Allah, demi Allah, ya Rasulullah, demi Allah ulun siap untuk menggantikan pian, ulun siap mati demi pian. Itu pemuda yang soleh. Amun pemuda pintar lain lagi bisa sautannya boy. Apa? Ali, ikam guring di tempat aku. Aku hendak tulak lawan Abu Bakar ke kota Madinah, hendak hijrah. Kam guring di situ karena aku ini diancam orang. Jadi misalnya misalnya aku hendak diapai orang, ikam ada di situ, ikam hendak dibunuh orang. Jaka Sayyidina ini lah, Sayyidina Ali nih pemuda yang pintar, lain soleh nih, menyahut sidin. Umay Rasulullah, kenapa jadi ulun nang disuruh tuh Sayyidina Abu Bakar tetuha ya Rasulullah, ulun anom masih. Nah jadi jaka Sayyidina Ali itu pemuda pintar, tapi sidin adalah pemuda yang soleh, yang taat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa nang diperintahkan Rasulullah, sidin sami'na wa ata'na. Nah kayak itu seharusnya kita sebagai pemuda lah, yaitu ma'asi, memuliakan, mengagungkan Rasulullah. Ada ini guru kasihan banar, guru nang bebersih rumah, guru nang menyambut tamu, guru nang memberi makan nih, muridnya kada tahu-tahu misalnya. Nah kayak Pak, harusnya murid nang berdahulu daripada guru, sebagaimana Sayyidina Ali kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tulak ke kota Madinah, stop di Gua Sur, masuk ke dalam gua. Sayyidina Abu Bakar hadang dengan Rasulullah. Ulun hendak malihati keadaan di dalam, jangan biar nang masuk duluan. Lihati, bersihkan, sudah bersih, hanya Rasulullah SAW disuruh masuk. Betapa mulianya para sahabat Nabi bahari. Buhan sahabat tuh ngalih hendak mendapatkan syafaat daripada Nabi. Amun kita mun sampai koler juga mau ucapkan salawat lawan Nabi, itu namanya pamalar. Buhan orang bahari perang dulu, mengorbankan nyawa dulu hanya dapat syafaat lawan Nabi. Ada kita nyaman benar wah ini, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk ke dalam gua, Rasulullah berabah di tampahannya Sayyidina Abu Bakar. Nyaman Rasulullah kuring sekalinya muncul apa namanya tuh? Kelabang apa tuh? Apa yang kayak kalajengking. Nah, karena batis kira kau bergerak, maka ditutupi sidin lawan tangan, disengat oleh kalajengking, tahan di sidin sampai bangkak tangan. Sayyidina Abu membangunkan ke Sayyidina Abu Bakar lawan Rasulullah, kada dibiarkan sidin, saking kada hendaknya Rasulullah terbangun ratan guring. Kada gegampangan disangat kalajengking gue. Ulun bahari mondok mandi di belakang tuh ada sumur tuh banyak rumput. Baya mandi ini kan pakai ember nih tangannya no, sekalinya batis diikut samut salimbada liwar sakitnya, hanyar samut salimbada. Tahu lah samut salimbada nonggono, tahu lah Pak, samut salimbada tuh alahan pada samut gatal. Mapian bilanya nyemak ikut gatal bangkak batis sakit garnal samutnya alahan pada nang di pohon tuh apa namanya karangga itulah. Ini garnal samutnya hirang, ikut sakit benar. Sayyidina Abu Bakar disangat oleh kepiting apa namanya tadi? Kalajengking han kepiting julan kayak itu siput leh. Nah ditahan di sidin sampai bangkak, sampai kena tahan lagi meneteskan air mata Sayyidina Abu Bakar ukur sampai ke pipinya baginda Rasulullah.
Terbangun Nabi akibat banyu matanya Sayyidina Abu Bakar. Apa aja Nabi? Ya Abu Bakar, la takhaf, innallaha ma'ana. Jangan takut, la tahzan. Jangan bersedih, innallaha ma'ana. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala beserta kita. Ya Rasulullah, ulun kada takutan, ulun kada sedih, ulun menahani supaya pian jangan terganggu lawan kala jengking yang megang tangan ulun ini. Dilihat ya Rasul. Ya Allah, Abu Bakar kenapa ikem kada bepadah? Jaka bepadah ujur-ujur. Kada Rasulullah kada hendak membangun pian. Rasulullah bacakan di ludahi Rasulullah, ampih langsung. Itu kemuliaan daripada Nabi. Ludah Nabi jadi obat. Ludah kita Pak jadi penyakit. Meludahi orang, pekorengan malah bertambah orangnya. Misalnya bervirus ludah. Kan? Lain lalu kita lo Nabi. Itu adalah Nabi ludah sidin menjadi obat. Jangan ludah sidin. Paluh Nabi itu lain non paluh kita. Paluh Nabi itu harum sebagaimana harum minyak kasturi. Ini lomba paluhan, lomba masam. Ya ulun Nabi. Nah jadi Sayyidah Aisyah ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu datang, buai sidin siapakan lap disapu sidin Nabi itu nah paluh Nabi. Nah disapu sidin, dicium, nah harum paluhnya Nabi. Nah jadi pun bukan hendak meniru Nabi. Nah bila laki tuh tuntung marincah, tuntung menyangkul, tuntung menungkang, tuntung bangkat kayu galam misalnya bepaluhan tuh banyak paluhnya. Datang ke rumah hadang dulu abahnya, sini abahnya. Ulun sapuakan pian aja. Sapuakan sampai ke katiak disapuakan. Boboy mahiyot haro pingsan sebulan jadi. lain lah Nabi harum. Ada kita apa bawa masam. Nabi itu lalat hinggap di awak sidin tadangsar lalat tasilahuh batis lalat. Ada kita apa lalat dah hinggap haro besarangnya di awak. Lain bau masam mau kita ada sama lawan Nabi. Nah buai anak cobain ya pian. Coba jangan babar lah bila pian pingsan sebulanan kena lah. Kena disambut jor ulun ya. Nah itu kemuliaan daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kiranya mungkin kalau ulun lanjutkan panjang lebar bisa kada berguringan kita semalaman saking banyaknya daripada kemuliaan Nabi itu. Kiranya itu aja bisa ulun sampaikan. Kita mintakan kepada sidin menambahkan sedikit tentang sirah nabawiyah. Itu aja. Mohon maaf apabila ada kesalahan di dalam penyampaian ulun. Kebenaran hanya milik Allah, kesalahan dari ulun pribadi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu
cok sidin ada penyarikan sidin nya luar biasa sidin baik murah senyum ada perangutan tuh ada dulu ada sahabat Nabi ngarannya Nuaiman mungkin rancak zaman dengar bukan pian sini coba sedikit kita ceritakan ulang bahwa Nuaiman ini adalah sahabat Nabi nang ketujuh mabuk minuman terus ketujuh bandar menggaduk duduk hingga situ bisa misalnya nih dulu ada sahabat Nabi nang ketujuh minum ngarannya Nuaiman ditegur Nabi Nuaiman ampi dan mabuk Nuaiman inggi ya Rasulullah ampi ulun esok mabuk pulang sampai tubuhan sahabat nang lain tu nah warga Nuaiman Nuaiman nikah Nabi cobalah Nabi nih sidin kada suasana ayuhan kan bapak doakan Nabi ya Allah mudahan Nuaiman berubah mudahan Nuaiman ambil mabuk maksudnya mudahan kita kau mengambil daripada kisah sedikit ini apalagi status kita sebagai orang tua misalnya ada si anak Nina ketujuh mabuk misal atau ketujuh main apa ini slot kabur nah harta lakian binian slot terus nah siapa kita menegur sebagai orang tua padahal nah jangan lagi lah kayak itu haram kai jangan esok doi pulang takur pulang tuntung menagur ya Allah nah ulun sudah menagur pian yang membaikan pian yang merubahkan sekira anak ini baik pian amun seorang kuitan nah hatinya menyerahkan dengan Allah setelah kuitan menagur berdoa kuitan ya Allah Nina anak sudah menagur pian ya lagi nang membaikan apabila kuitan kayak itu insyaallah anak kada ketulahan lawan kuitan ini biar anak minta duit ya minta duit harus oh ya hanya minta duit disumpahi anak mak sadang cuma di sini gak ada ditambah di sini baik berada insyaallah Nuaiman selain gawiannya tujuh mabuk tadi nyoco Nuaiman ada pasien Nabi ada pasien jadi misalnya ada nih wah ini ketujuh mabukan apa segala macam cuma Nuaiman itu masuk surga kita tawa riwayatnya Masya Allah kenapa? Karena mahimumi Nabi waktu itu ada Arab Baduy itu Arab pedalaman belang rumah Nabi membawa unta di muka rumah nang tukang jaganya Sayyidina Umar Sayyidina Hamzah Sayyidina Ali tahunya kalau biar Sayyidina Umar jagaunya iblis dia melihat beliau Sayyidina Hamzah kadeda yang wani berhadapan perang lawan Sayyidina ada waninya kenapa? Pasti kalah Sayyidina Ali pulang Masya Allah bujur anum cuma ganas lalu Nuaiman ujar Nuaiman dudukan di muka rumah Nabi kada membawa anak Sayyidina Umar ini lonco juga soalnya Sayyidina Hamzah Sayyidina Ali Nuaiman kita kerjai kah Nuaiman ujarnya Sayyidina Umar Sayyidina Hamzah lawan Sayyidina Ali niatnya gayaan ya wai Nuaiman sini ya Nuaiman apa
Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali ini takutan no nabi ini na kalau bina nabi ni sari kaya menjaga waktu maka kada kau maka paling jago berperang jaga waktu kada kau ringkas cerita keluar Arab Badui tadi Arab Badui tadi hendak mengenal ajaran Islam. Arab Badui melihat aku hanya mengenal Islam paket dalam kepala kita. Ya Rasulullah jangan kalau saya Umar sudah Hamzah sudah gitir bertiga dewan nih Kio Abu Bakar wins wahai Abu Bakar ganti ya kan nih unta nih lawan unjuk 2 kali lipat harta unta nih ulang wahai pengair Badui ini diganti betul-betul ya Rasulullah mari Hamzah dimaafkan Ali kenapa bagi saya jadi unta nih paket Muaiman gawian Muaiman ya Rasulullah iya kah mana Muaimannya sudah wah begitu je Nabi kita datangi Nabi kan tasyaf luar biasa Masya Allah para awliya Allah Ta'ala sebagaimana di Kalimantan Abah Nurul ketika saya membaca tafsir wa kana Allahu sami'an basira terbuka Al-Quran ini kisah ini dari Nurul juga terbuka suara-suara penglihatan dia apa aja dilihat wali apalagi Nabi lalu datangi Nabi yang menukah riwayat itu memadahkan ke ujung pasar kota Madinah dumpati Nabi ini Umar Sayyidina Hamzah Sayyidina kita yang bertiga nih ujar apa Muaiman pas mukah di ujung kota Madinah tuh ada sahabat Nabi cuma orang kan ingat karena sahabat tuh Sayyidina Allah menggali kenapa Muaiman maka ikam nih orang nang apa karanya ketujuh memungin Nabi kenapa ikam jadi buta aku tuh tanya aku selesai orang jihad terjun kah ini aku minta tolong bawa hingga Pak aku bupatak dalam sumur nih boleh lah ayo aku buat Muaiman ini sampai membuat dalam sumur ditutupinya oleh anu coba pakai penutupnya pakai tanah jadi nah, jangan dipadahilah misalnya sedekah mencari mana yang di sini oke kan sahabat orangnya luar biasa sini amanah sekali aja Muaiman walaupun Rasulullah nang datanglah biar sahabat tadi berpikir kan mungkin dua Nabi ke ujung kota Madinah apa juga sekalinya datang Nabi innalillahi ujar sahabat tadi ditakoni malian kalau Muaiman saya hendak pusat kada amanah aku bawa Muaiman hendak berdusta ya Rasulullah nang berdusta jadi berpenderai ya Rasulullah kada tahu lah Muaiman di mana cuma tangan menunjuk ke bawah sahabat kan memadai cuma menunjuk oh ya kah maksilah sekali bukan Nabi ojo Nabi itu biar kalau Nabi itu menyarikan tidak Muaiman ampun ya Rasulullah aku kada napa-napa bang Muaiman sebutingnya buat aku noni kamu kenapa ikam menyembelih tadi itu aja itu nama menyuruh ujar Muaiman itu yang ketiga tuh nah ya Rasulullah nang menyuruh jangan kayak Nabi menyuruh kah Nabi pas jangan kau ada Muaiman buka ada Muaiman
تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bahwasanya Allah dan para malaikat seberatan memuji Nabi, bersolawat kepada Nabi. Lalu biar Nabi ulang di dalam kitab Taqul Qaul kada salah man shalla alayya alfan kulla yawmin, setiap hari lam yamut hatta yara makanahu fil jannah. Dan Nabi barang siapa bersolawat 1000 sehari, maka orang tadi ada harapan matinya kecuali hanya melihat tempatnya di surga. Nah, di amalan sekira masuk surga nih, artinya bersolawat kepada Nabi. Cuma sembahyang jangan sembahyang ya usung itu bersolawat emang salah ulang salah itu jam mungkin dari ulun jam 10:30 lapar ben mengada unsur sitong mana baca itu ya ulun alah salah, mohon maaf, minta halal minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertahlil kita semua. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان
Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah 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 ya Rahman. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahim. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Ghaffar. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in.